Malawi yose ngabwingabi. Nyumba za polisi ndia sirikali zamangidwa palipo sembomala chakwera. Kanjiyo choka Malaka mpaka na Kunchinji inafa koma chakwera waisusa yose. Chakwera wakumba matamo pereka mazi mizinda yonse zikolino nkata peku karonga mango chilirongwe chitukuko cha mazi ya mikobi chateka. Krifinisa yenda sports complex chakwera wamanga zinda walirongwe ofesi ya Kanakuba bomala nzima ya mangidwa ni chakwera delivery. Simba Stadium chakwera wamanga Zeus Stadium chakwera wamanga Somba Stadium chakwera wamanga ofesi ya Kanakuba utoro wamanga. Malawi yende ndi chakwera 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 kote bagati chakwera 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 hey azalasi chakwera delivery yende ndi kota kota chingi chakwera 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 hey azalasi chakwera delivery. Kuti Malawi muno antu kipani njala bomala kazikisa dondo meko zake kutinga kale mosi asafeni njala imbola kero kweli nyengo zofutazi Amalawi ambiri akutakataka ikunena pano antu tukutaliri muno amene onkaiwa akumaunyaka. Iwe ndine pili ngendo tambalani kuona ngati chokuja chikwanga chimana kukalira kunyoza kutukwa na boma utachere kunja pamao mpaka maziro. Chakwera watekula makomo kunifi kuti ya Malawi titenge ngongole tichite business. Akutima kwatu kutima komo mwatu umpawi Malawi yende ndi chakwera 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 kote bagati chakwera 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 hey azalasi chakwera delivery yende ndi chakwera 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 Malawi ulanje salima chakwera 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 hey azalasi chakwera delivery. Banana sokona ipo chikondi saka kabisa nomwe wina chokera pachika mwini michomo wina akaira ifeka konda chakwera iyantu weteme onyoza chikwera koma wantu wambiri akonda chakwera dare sitikikira asosho media dare tikachiti bakala kama tikakwera delivery timayangana mfundo ninchitozo inarindifu notimatima makesi ero akayaka ayaki enemies of progress kuyesesa ufuna kupalot lamameka famu chifungwa akusiwa kutizika kazikika Malawi njala yatera. Malawi yende ndi chakwera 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 kote bagati chakwera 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 hey azalasi chakwera delivery yende ndi chakwera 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 Malawi mwanzali koma chakwera
awina sulu sana mizare amalawi emusiki ndichipa nichafuko niko chinabwera kuzakala yeni tonse tinene kwa chawe yende ndi chawera moto bagati chawera hey azalasi chawera telifale yende ndi chawera Malawi. Kuchitika pasipa ula mundiro walanza la sichapera ndipo akuchita mosa nyumba za polisi ya serikali zamandido palipo sengoma la chapera kanjiyo choka malaka mpaka na kunchinji inafa koma chakwera waisusa yose chakwera wakumba matamopereka mazi mizinda yonse zikolino katabe kukaronga mangochilirongwe chitukuko cha mazi ya mikobi chateka rifinisa yenda sports complex chakwera wamanga zinda walirongwe ofesi yakanakuba omala nzima yamangidwa ndi chakwera delipare Simba Stadium, chakwera wamanga Njeu Stadium, chakwera wamanga Zomba Stadium, chakwera wamanga ofesi ya gwana kubwe utoro wamanga Malawi yende ndi chakwera mkote bagati chakwera hey azalasi chakwera delipare yende ndi chakwera Malawi. Tikulandireni amene mukuonera kanema wa Zodiac. Ine ndi John Paul Kayuni. Tili kuno ku Bingu wa Mtharika International Convention Center BICC kumene taswera usiku wonse. Kumene kuchitika msonkhano ukulu wa Chipani cha Malawi Congress MCP. Msonkhano umenewu osankha adindo amene anyamule chipani chimenechi zaka zisanu zikubwerazi. Akuluakulu akhala akuponya voti usiku wonse kufikira pano. Ndikunena pano kuponya voti kumeneku kwafika kumapeto ndipo ntchito yowerengetsera zotsatira yayamba. Ndine kuti ili mkati tikunena pano. Mwina tingosutira uku kuti tione anthu talowa mchipinda chimene machitikira chisankho chimenechi kumene ndithu kuli anthu osiyanasiyana amene afika mamembala a chipani cha MCP mukuonamo apa tikuona kuti naponso ndi ntchito yowerengetsera zisankho zimenezi yayamba. Mwina kungofotokoza kuti ntchito imene isanayambe atangotsiriza kuonkhetsera panapezeka vuto limene akuluakulu amayenera kuti mwina atalilongosola. Vuto lake linali kuti anthu ena amene amaponya voti amapezeka kuti mwina akutenga zimapepala zichimaponyera voti zichamati ma ballot papers ndi kumaponya mu zimabokosi ma ballot box olakwika. Mwachitsanzo apa tikuona kuti akuwerengetsera zotsatira za director of women mu chipani chimenechi cha MCP ndi akuti ena oponya voti iwo amapezeka kuti atenga chipepala chimenechi ndi kukaponya mu
ballot box mwina ya secretary general mwachitsanzo, kutanthauza kuti voti imeneyo malamulo ake a voti amayitenga ngati kuti ndi null and void. Voti imene samayiwerengesera imakhala ngati kuti ndi voti yowonongeka yolakwika. Ndiye vuto limene litafika atalizindikira akuluakulu amene amayendetsa chisankho chimenechi anagwirizana kuti mwina mavoti amenewo tisawatenge ngati null and void kapena mavoti owonongeka. M'malo mwake tiwatenge mavoti amenewo ndi kuwapititsa mu box yoyenerera. Awatenge ngati munthu anatenga pepala la director of women ndi kukaponya mu ballot box ya secretary general, ndi amanena kuti ayi tiyitenge imeneja ibwerere mu ballot box ya director of women. Ndi ntchito imene ili mkati pano. Mukamaona mzithunzimo akuluakulu amenewa akuchita pa Chingereza amati akupanga sort ma ballot papers amenewa kuonetsetsa kuti akutenga ma ballot papers olondola ndi kuwapititsa mu ballot box oyenerera. Ndiye akatero ndiye kuti akhale akuyambano ntchito yowerengetsera kuti atenge ma ballot boxes oyenerera. Director of women ndikukayikapo ndikuyambano kuwerenga one by one kuti pamapeto pake atiuze kuti kodi wapambana chisankho chimenechi ndi ndani. Usiku voti imene imachitika amasankha akuluakulu a chipani cha MCP ma directors pa Chingerezi, director of women, director of legal affairs, director of ndikaonanso pali general secretary, kwinako ndiye kuti ndi director of economic affairs. Ma directors onse ndi amene voti yachitika usiku uno. Kungofotokozera kuti pa chisankho chimenechi akuluakulu amene akuyenera kusankhidwa maudindo alipo 59, koma usiku onsewu kuyambira dzulo cha 10 koloko kumuja 10 koloko madzulo kufikira mmawa uno voti imene yaponyedwa ndi ya akuluakulu 18, kutanthauza kuti mtunda wakadalipo kuchoka mungochotsera pa 18 maka 59 muchotsereko 18, ndiye kuti ndi akuluakulu amene atsala kuti amenewo nawonso voti awo iponyedwe. Ndiye kuwerengetsera kumeneku timayankhula ndithu ndi ena mwa akuluakulu ku chipani cha MCP amene akutsogolera msonkhano umenewu. Amanena kuti akonza kuti mwina ikamafika cha 11 koloko akhale kuti atsiriza kuwerengetsera zotsatira zimenezi, ndipo ayambe tsopano kuponya voti ya akuluakulu ena amene atsalawo. Ndiye ntchito imene ikuoneka kuti iyayi ikuyenda bwino, chifukwa tsopano atilola ngati atola nkhani kuti tisakulowa mchipinda chimenechi kuti tizionere tokha, tizitha kuyendera ndithu mmene zikuyendera. Akuyankhulawo ndi Madalitso Kazombo ameneyo ndi wachiwiri woyamba kwa speaker wa nyumba ya malamulo tikakhala kumbali ya boma, koma ku chipani cha MCP nawonso ali ndi udindo amayenera kupikisana nawo pa msonkhano umenewu. Koma monga mmene zakhaliranso ndi president Lazarus Chakwera amene panalibe munthu amene anabwera poyera kuti ndipikisana nanu, nawonso kwa Kazombo panalibe amene anabwera poyera kuti ndipikisana nanu, ndiye angolowa ndithu chamutu ichamati unopposed. Mwina tapita kufupi tikhale ngati ticheze nawo amenewa Amadalitso Kazombo amene ndi mmodzi mwa akuluakulu ku chipani chimene cha MCP. Wawa chabwino simunagone usiku onsewu, mwakhala maso ndithu kuonetsetsa kuti chisankho chimene chikuyenda bwanji. Takhala maso komanso takhala tsonga chifukwa number 1 mkumano uwu kapena msonkhano uwu umachitika kamodzi pa zaka 5. The National Convention
imene imachana ma delegates kapena adindo kuchokera kuma constituency kumudzi constituency chairman abwere ma district chairman abwere anthu 9 pa district ma councilor onse abwere komanso anthu 90 per region now my congress party ndi ma region 6 kumwera kuchigwa kummawa uzabwera kumpoto biso kumpoto wa mpoto pakati so 90 delegates times 6 ku region kuzabwera ma councilors all alipo 20 chakuti Malawi including the mayors and the chair councils ma members of parliament so mkhoza kuona kuti nisono good that's why amene amatsegulira kuyambira kale historically amakhala president ngwazi John Hastings comes banda president wa Mbuyaya ngwazi wachoka abwerapo wena ambiriza lero lino president wathu chakwera nawosegulira sana angotsegulira tagezana limodzi ndatifuna kuzerani kuti kuchokera pamene ntchito yoponya voti inayamba dzulo cham'mateni koloko usiku kufika pano zayenda motani one ndi process yambikira pobweretsa AMEC independent body very professional with high integrity imene ngati Kuchipani chinapanga haya bwerani mzagwira ntchito cholinga kuti pasapezeke onyinyirika pasapezeke ong'udza ndiye wonse anali malamulo wawo 2 inali secret ballot komanso makandidate anawaonesa poyamba kuti pakuti pali kwakuti mipando iwiri yokha nimene anthu wa president ndi wa ine kodi mpando wanje umene director of recruitment ubwesa anthu Kuchipani kutero ko inuyo ndi mwayongolowa cha mutu analipo ena anayesera mkati mwa ndime nubwera mbuyo chinigunda chabwino mwina kuponya voti kwatha tinaona kuti panali ngati tinene kuti kavuto pang'ono yes. Akuti mavoti ena amaponyedwa ma box olakwika zinakhala bwanji okay chimene chitika chifukwa kuti pali 18 seats out of 20 paja 119 wa president I mean 119 wanga 20 wa president amenewa tachotsedwa enawa osakuvotedwa limodzi ndi space kunoko ndi ochepa ndi anayika mo pafupi ndi amati munthu akachonga mmadziwa munthu ndi munthu motakaponya mwina kunali kutopa chifukwa anthu achezera kuti ayi inu kuti diso simpetira inu simpetira ndiye zinakhala bwanji ndiye amati motakaponya apo andibweti muone tungoyerekeza sizachitika tungoyerekeza nditali nakuti in the event of palakwika voti imene ipita mwina tisaying'ambe tingoyikoza ipite pena powenererapo in the event of masuri zachitika that's why abapo number 1 akupanga sorting kuyika ballot box ikhale pa ndime yoyenerera koma chachikulu chimene chitika apapo chakuti pali order yabwinobwino mamonitor osabwera akuonerera mukhoza tsona ambe kuwerenga papa undwa vice president general ugo ni vice president so mamonitor abwera ine ngati amene kuimira neck pakati pano tonsati box ili wose pakhale monitor aliyense wa candidate cholinga pasapezeka munthu wonyinyirika chabwino chikonzero nchoti chani kuti kuwerengesera mavoti kumene kumwina kutenga nthawi itali bwanji lesson wanawa papa awatu kupoma lechere chapa anthu ayembekezere kuti akhala akudziwa kuti paudindo wakuti wapambana ndo in the next 10 to 40 minutes pani ati mukhamkulengeza zotsatira achinyamata tikuyendesa Kuchipani achinyamata Kuchipani timapaka zinthu zochangamu si za tulo zadzana zijayi changu pa town look sharp tikudziwa kuti pali maudindo 59 amene akuyenera kupikisana mwatachotsera 18 ndi tikwatsala ena kuponya voti kwa ena lero lomwe anthu agonaso muno iya izogonazo mudziwa ndinuyo anthu aswera muno tikuti tivota lero nkhani vota lero sima tikaphika timadya sumwe tumaliza nthawi zanji sima tidye sima tithainaso ndimene mukuyankhula kwa amadalitso Kasombo amene wandi akuti director of recruitment Kuchipani chimene cha MC akuti sima tikaphika sitimadziwa kuti timaliza nthawi yanji ndiye saimakhala sima yambiri tikupitirirabe kuti tikupatseni chithunzithunzi chamene zikuyendera kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center BICC kumene kukuchitika chisankho cha atsogoleri
Kuchipani chimenechi cha Malawi Congress MCP ndifotokoze kuti President Lazarus Chakwera amenenso ndi president wa chipani chimene cha MCP waswera konkuno sanagone, waswera konkuno ku BICC kuyesetsa kuti aone mmene ntchito imene yoponya voti ikuyendera. Mwina mzanga tipite uku kumene ndi kumene akuwerengezera mavoti a first deputy president wa chipani chimenechi cha Malawi Congress. Tingo yang'ana kumeneko. Mujenene kuti process iyi tikana kupirisana bwezi panopa satakale ndiye kuti apa kuyamba bwana ya first deputy president munapezeka ballot paper imodzi imene amavotera secretary general. The ballot paper imene tikupereka kuyenerera first deputy president amene aponya voti ndi awo mukuona ayamba kuwerengetsera kungofotokozera kuti pa first deputy president amene amapikisana ndili ndi ballot paper m'manja mwangamu kuti tione pa first deputy president panali poyambirira penepene panali Dr. Esther Mcheka Chilenje amene nawonso amapikisana nawo pa mpando umenewo. Kenako pali Ahmed Dasu amapikisana naso pa president ndilengezenso kuti mu ballot box Moses Kukuyu Anderson Chakuamba Moyo Brown Mpinga Njira Akezi Msukwa Vitumbiko Mumba ndi Dr. Keni Zikhale Ngoma ndi amene amapikisana pa mpando umene wa first deputy president. Anthu asanu ndi anayi amene amapikisana pa mpando wa first deputy president ndi ballot box yake ndi imene mukuyonayo. Atsiriza kupanga sort zija amapanga sort kuti aone ndi ndani amene waponya ballot paper yolakwika mu chibokosi chimenecho ndi cholinga choti aziweketsere limodzi zonse pasakhale kusokoneza kwina kulikonse. Ndiye nthawi ina iliyonse akuluakulu amenewa akhale akuyamba ntchito yolengezera. Mwina tipite pena pamene paliso ntchito yowonkhetsera zotsata zimenezi. Apa ndi pa secretary general wa chipani cha Malawi Congress. Pamene panso pali ndithu gulu limene limapikisana. Ndikuona panali amenewa Christopher Banda amene amapikisananso nawo pa mpando umenewo. Abweranso tu akazombo. Musathamange uonesa zinthu apa mupangisa anthu akugema BP. Musathamangire uonesa malizasi wena mugweza anthu ma BP. Imwe muzigeza nini pano? Ndatifotokozera kuti pa mpando wa secretary general timaona pa first deputy president pali anthu 9 amene amapikisana. Confirmed figures. Chifukwa mbuyo monsemo sizimadziwika kuti ndapangati. Confirmed figures anthu 9. Pa secretary general pali anthu angati? Panali achimwendo, panali achithola, panali ambawala, panali ankakane wake, panali achaima, panali so I think six candidates. Yes, 6. Timafuna
tikhale ndi final confirmed figure ya anthu amene amapikisana pa The 6. 6 Yes. ankaka I mean, another former. Richard Chimwendo Banda Yes. Simple Yes. Christian Mabanda. Ambawala mena treasure jeno. Abati Bawala. Komaso panabwera timati ndani wakunchinji uyu Kamphambe. Yes. The former MP wakunchinji Kamphambe. In the next 1 hour mutamona fotokozera tikati kudziwa kuti mwini Chipani ndi mwini Chipani ni kumuzero chairman musamala kwiseni chabwino timamva kuti amati mwini Chipani ndi secretary general CEO wa Chipani mwini Chipani ndi ero chairman kumudzi chifuna mena madzuko mukavota ife ndi fadindo we are the servants nife ngotumikira mundipetse kwambiri tifuna tikoze zinthu mwini wake Chipani ndiye chairman kumudzi branch chairman kumudzi mangani mena ndhaime area chairman timati amati area kapena area chairman area chairman panopa pa area pamukhala anthu 500 all right amene ajaonda nake Chipani famene ali pa grassroots mwina area imene imakhala iti constituency kapena itaferana ndikuze me fusula ziri kwambiri ndikwamikire iwe ntulankhani Malawi Congress Party chifukwa chimene yakhazikika pazipani zonse zinamenyera ufulu zambiri zinatha ndi chipani chokhacho mwazipani zochepa zimene zakhalira after fighting for independence chifukwa cha ma structures. Malawi Congress Party imabadi ku branch kalero pamukhala anthu 10 ndeti pamukhala pamudzi 10 members ambanga branch anthu 10 aja apo branch 10 plus other 2 more branches ngati 30 amakapanga area kale ndeti area yomwe anthu 30 anthu ajawo akachuka akhala pambiriko amakapanga constituency now taichosa area uchuka pa 30 ikhala ndi 90 members so area yoke pakana 90 area ndi 90 ikungane. Now we have been extending further to 500 members per area. The reason is Chipani kumudzi sikacha moto. So mukamena kuti mwini Chipani ndi kumudzi ife otumikira adindo. That's why dzula ndanena kuti takuchotsani. Ona mwini Chipani ananena lero takuchotsani. Chifukwa mero chairman mmodzi mwawo amakamsankha kukhala anachotsa anthu enawo ino ndi a president anakusiyana mmodzi mwawo amakhala constituency chairman. Constituency chairman ali ngati ero chairman wamkulu. Ndimafunsa kuti mwa anthu onse amene anawachotsa maudindo inu ndi a president munatsala pompo ina sana ndi Johnson inali ku region inalipeka promote akuchita ndi promote inali ku region chabwino region imapangidwa ndi ma districts from area of constituency munali ku central region ya Chipani cha ino kasungu motsogozedwa ndi Zebron Chirondo yes baba tu awachotsa nawonso maliyo chairman ameje amasanki ameje ndi ma ex member ku NEC iyo chama singiro ku region ndi ine nali ku region ndi anthu wasankha kuti andike kuntundako. Congratulations for being promoted. Ambuya alemekeseke. Ziko. Yes. Ndiye akuchita promote. Yes. Kupita pa kwenkwene si promotion kumanena kuti mwana iwe tayesera uthamange liwe la mtondodo wako kukhulupirira. Yes. Kuzono tionene pa national level kuti tenda bwanji bila kisogolo chachikulu ndingana kuti achinyamata tatumikira bwanji tikozo pan convention ino kuma ngati zo manidzi anthu pa ground situkafikira sitikukhoza so ife kunokoti kuphika sima imene akali anthu ambiri Malawians have entrusted us as a party to change the way things are. Ngani emisewu for example muona kale panopa the M1 road ikukozedwa. That's what we did. Ndale sakudya. We need a Malawi operates to go. Ndani Njanji want to do further. You've seen how the city of Lilongwe is now changing the face. You've seen how the roads in Zomba are changing the face of Zomba. That's what we need. Ngani industries. Mukapita kuvizala plantations. Mukapita kuti kuliraba. Amene titsindike ngati dziko la Malawi tikhoza kukamatera kuno Malawi. Tikhoza kukamba mpaka na mwina nkhani ya lero ndi yachisankho. Mwina
uku kuli treasure general tatifotokozerani pa treasure general panali anthu angati amene treasure general panali ali pa 4 apa ndiye kuti panali ochepa 1 2 3 panali 4 panali Jacob Buhara Minister of Transport Paul Dr. John Paul munthu amene ine ndi John Paul Kayuni anthu amasokoneza kuti akayuni aje kapena ndi andale afuna apengeza ndale anthu amasokoneza Dr. John Paul koma amapikisana koma nonse mapita kumeneko funso lanu mumfuna munene kuti nchifukwa chiyani pa vice president pachuluka pa anthu nchifukwa chiyani pa sera general pachuluka anthu tsopano aona zipatso za Chakwera anthu afuna akamutumikire Chakwera ndi munthu aona kuna kuti nzotheka to serve a president nchifukwa anthu abwera so mpikisano unali wamphamvu kwambiri moti zimene zizonyaditsa chipani chikulukika chikumankika tinamva kuti pa ena akuluakulu chifukwa zimadabwitsa kuti kumene kuli nkhume zokhazokha tikayang'ana ku secretary general kuli anthu akulu mitu yokhayokha mchipani ena akapezeka kuti mwina alephera alowera kuti ndi amati pakhala mwayi oti atha kupikisananso kwina monga muja tinanena nakhandu kambira komanso anena bwana kuti palibe loser. The ultimate goal is to have a strong family, a strong front that are going to go forward and win again the elections and continue to develop the nation. So particularly kuti amene sizienda apa tipinda mafomu afira mafomu ena asankhe kuti ayimaso mpando wake auti cholinga kuti asakhale heavily injured tiyankhule moteromo not heavily injured a consolation mina titero kaizungu yake kuchansa college a consolation kuzipepesa kuti atakupikisanaso mipando ina imene chisankho chimene chiyambe akatsiriza kuvota akuterotu director of recruitment mu Chipani cha MCP kuti amene sachita bwino tigwiritse ntchito mawu amenewo amene sachita bwino pa first round ya chisankhochi aliso ndi mwayi pali malingaliro amene akukambidwa. It's not confirmed yet. Chabwino ndisatsindike pano. It's not confirmed yet. Chifukwa ena anapanga apply already pampondo mene chayo. So I don't know to confirm, but it's suggestion imene inabwera from other quarters. So we are yet, to see kuti titerodi. But so far so good. Counting yambika, mamonitor abwera, mipaka sana. Munatsindika kuti counting imene 30 minutes, mati 30 minutes Nimekuja na zubira mopito. Chabwino. Tione pa director of legal affairs. Panonso panali chisankho chimene director of legal affairs. Anthu awiri. Maloya atu amene. Nyamata kadzipatike kumaso atata Silvalo amene was the incumbent that time. Probably the position that has not been that much contested. Yes. Inaso ndichito yochepa pamenepa. Nangasuku kwami kumalamulo kuzowerenga zimachuluka. Zimakesi mbwe ndale makesi mwatani kodi. Ndichito yowerengetsera mavoti. Director of women. Yes. Azimai. Nduna sezina kumeneko. Mukhoza kuona kunali mai kumbizero chiponda. Nduna ya umoyo. Yeye pameneko. Mai jini mwana omuza sendeza. Amali Minister of Gender. Alese kutiko kumeneko. Anthu angati? I think should be 5 to 6. Pulali ena mai ana chibwana. Amene kwa amene kachitobwera. Kuti nkapikisa nawo. Yes, you go there from US. Mayor Kaduya, former mayor. Yes. Yes. Tikuona kuli publicity secretary. Amene ndi general ukuso ndi awiri. Chesekabwira. Yetu. Akubwereraso. Chipani chanungira sima tikaika pamoto izibwata. Pano ndi pamene akuwerengesera zotsatira za publicity secretary ku Chipani cha MCP. Pali pamenepa pali Ezekiel Chingoma ndi Dr. Jesse Kabwira. Anthu awiri
amene akupikisana pa msonkhano ching'oma namene anali neneri ndafuna ngopitiriza koma jizikabwira mbuyo omwe anakhalapo ndi pano kumbukira adi anakhalapo. Yes. Tikaona kuli director of religious affairs, director of youth, director of kaso meneko doi ijana inali ya chimwendo ija kuli ajia Alfred Gia, kuli baba Malondera, kuli ishu yaonani maMP atatu amene akupikisa kugwebana ndipo lena ina temba kako ndiyena kuli almost I think 6-7 padoi Edward Chileka banda so kuli mizonyeso kumeneko magraduate akumeneko. Yes, ku director of religious affairs. Yes. Mwina kuli anthu angati amene akupikisa? Should be 5 kuma sinambe kuwerenga. Yes. Kuti konaso kumbuyo kwanuku kuli director of social services. Yes, kuli maibondo sinambe kuwerenga za social madziwa za social kuma ine ndi imene iyi ni tu ya Chipani. Yes. Pali ndithu chidwi chachikulu kwa anthu. Ndikuona kuti muchipinda muno ngakhale mukuona kuti anthu ayamba kuchepa kuyerekeza ndi mmene zinalili usiku uja anthu mwina akufuna kuti ali pabwalo ongole miyendo nangasango akhala nthawi amene wachoka muno anthu akhala nthawi yayitali ndi afuna ongole kuti ukafuna bereka mwana woyamba sugona tulo kunyumba bambo akazombolero abwera ndi miyambi ndawerenga miyambi iwiri poyamba manena kuti ukaphika nsima sumadziwa kuti uyimaliza nthawi kuti ukafuna kubereka mwana woyamba osati mwana wina aliyese kuchipata kwa mayi bapita ayi uchidikiriro usugona ka ne ufuna chule dzina sugona nchembere sizigona nchembere ifuna chule dzina mutu kanji umo ifuna chule dzina umakhalao nchembere sizigona muno muli nchembere muno mayi manja nkosati muno tivite mbali ina kuponya voti kwatha mmawa uno. Chikuchitika pano ndi ntchito yowonkhetsera zotsatira za chisankho kuno ku Bingu wa Mtharika International Convention Center BICC Chipani cha Malawi Congress MCP. Timafotokoza kuti akuluakulu sanagone yayi, akuluakulu akhala ndithu maso usiku wonse kufuna kuonetsetsa kuti kodi chisankho chimenechi chiyenda bwanji, chisankho chimenechi zotsatira zake zikhala zotani. Ndiye tikuyesetsa ndithu kuti tionetso mbali inayi kumene kuli akuluakulu amene afika achipani mene mukuonerawo anthu ndithu chidwi ndi chakuti aone kuti kodi zikhale motani zotsatira za chisankho chimenechi. Ayamba ndithu kuwonkhetsera mwina taona mayi pano mwina titacheza nanu mayi mwachezera kuno ndithu tachezera ndithu kuno mwina tikudziweni chatinga chidzanja nkhoma chabwino. Mwanafika kuno kumene kuchitika msonkhano osankha adindo, tatifotokozerani zakhala motani usiku onsewo kufikira pano? antchito inalipo tachezera usiku onse mpaka nofika mawa muno kuponya mavoti pano pakuwerengedwa kuti tione kuti awina ndani, tione kuti ipita kuti voti ipita kuti ndithu chabwino. Mwina chiyembekezo chanu nchotani pamene ntchito tsopano yayamba yowonkhetsera mavoti? ine naima pa mpando wa secretary general komano at the end of the day ndi Chipani which must win, osati anthu wina aliyense akapita ukatumikira Chipani ndi at the end of the day tiyang'ana kuti chiwine ndi Chipani. Chifukwa choti convention ntchito yake ndisankha atsogoleri amene akayendetse Chipani osati iwo akakhale pa mpando ngati munthu. That's why apo pa mipando amayika dzina la mpando
osati lamulo. ndiye timamva kuti mwina pakhoza kukhala mwayi kuti amene sachita bwino akapikisanapo koyamba akhalanso mwina apatsidwa mwayi kuti apikisanenso kwachiwiri. inuyo mukudziyika pati kuti mutha kupikisananso kwinako mwina zita zisayende kwinako? Poti timachita kuchita submit ma nomination papers nkulipira ma fees nde ena anapangiratu setting imeneyo yoti ndikaluza apa ndipita apa, so amalipira apapo. Komano at the end of the day is the convention that decides. Ngati convention ma delegate achita decide kunoti ena awatayike apa ndi apa malingana kuti awaona kuti ayene okhalamo munekimo, izozo ndi convention. Chifukwa convention is the supreme body ya Malawi Congress Party, so they make the decisions. Then ndikothekera kuti mwina tikaluza penapa tikhoza kuyikidwa pena, ichocho chitengera convention. Komanso iwe as an individual candidate you can make that request akakuvomera. Zimachitika sikuti nkoyamba sikoyamba sikoyamba mbuyo zimachitika ndithu. Tathokoza kwambiri chifukwa munavomera kuti muyankhule nafe. Inenso ndathokoza kuti muli nafe limodzi, mukhalepo ma results akamatuluka tionere tokha kuti kodi ndeke yanyuwani kuti bwanji. Kwambiri amenewo ndi Chatinkha Chidzanja Nkhoma, ndi mmodzi mwa mamembala a chipani cha MCP amapikisananso nawo. Atiuza kuti amapikisana pa mpando wa secretary general ku chipani chimenechi, ndipo akuyembekezana chidwi kuti kodi zotsatira zachisankho chimenechi zikhale zikuyenda motani. Mchipinda muno anthu ayamba kupungukako, makamaka potengera kuti anthu sanagone, anthu akhala ndithu nthawi yayitali muno usiku onse. Ndiye mwina ndi chikonzero kuti mwina apite panja adziwongoleko miyendo chonchi, kaya ofuna kukasukusula atero. Zambiri pamene ntchito yoonkhetsera yowerengetsera zotsatira zachisankho zimenezi ili mkati, chifukwa mwina sizifunika kwenikweni kuti mpakana munthu ukhale pomwepo akuonkhetsera akuwerengetsera. Utha kupita ndithu kudziwongolako ndithu miyendo, utha kupita kukamwako madzi nkumatero, kudikira kuti zotsatira zikamabwera zikamatuluka mukhale kuti ayi anthu muli pomwepo. Ndiye tikupitirabe ndithu kuyankhula ndi anthu osiyanasiyana. Bambo takupezani mwina apita Chipokosa. Yes. Kuchokera kusalima. Yeah. Ndinu membala wa chipani cha MCP. Lamba kale. Mwina kusalimako muli ndi udindo uliwonse ku chipani? Regional member. Regional member. Yes. Wa chipani cha MCP. Yes. Kusalima mwina patipati? Asalima ni makhale apa boma. Munafika kuno kumsonkhano kuyambira dzulo, kaya mwafika liti mwina tiyambira pamene? Tunafika lachitatu. Yes. Convention yayambika pano akuonkhetsera zotsatira zachisankho choyambirira cha ma directors. Mwina chiyembekezo chanu chotani? Kuvota chipani cha MCP timakhulupirira kuti maganizo amachokera kwa wanthu. Ndene siningakambe zambiri za ma directors. Munali mmodzi mwa anthu amene mmavota nawo ngati delegate? Yes. Mukuyembekezera zotani pamuthapatsika? Tiyembekeza kuti ma directors atuluka leroli. So sitikumudwa mmene ma directors atulukire. Mwina ngati delegate amene mwaponya nawo voti. Yes. Mmene voti yayendera mungafotokoze mono zayenda bwino ndithu kapena? Voti yayenda bwino chifukwa chonena kuti anthu apereka maganizo awo ndi munthu amene akumufuna. Pamenepo nditimana kuti chisankho chayenda bwino. Tathokoza. Zovuta zina zizonse. Motini mwakhutira ndithu ndi mmene zonse zayendera kufika kuti pano ayamba kuwerengetsera zotsatira kwambiri kwake. Tathokoza kwambiri Chipokosa.
amenewo ndi Peter Chipokosa akuti ndi mmodzi mwa mamembala a chipani cha MCP kuchokera ku Salima, nawonso ndi delegate amaponya nawo voti tsiku la lero. Tikumakonda kuti tsiku la lero, koma tinene kuti kuponya voti kumene kwayamba dzulo, ndiye chifukwa chakuti taswera kuno, chifukwa chakuti takhala konkuno, ndiye zasokonekera tikumaona ngati kuti mwina tikanali tsiku limodzi osadziwa kuti masiku awiri adutsa ndithu anthu akuponya voti. Timafotokoza kuti ntchito yoponya voti imeneyi yayamba dzulo cham'ma 10 koloko usiku, ndipo chifukwa choti taswera kuno tizafika no poti tikumangoona ngati kuti mwina ndi tsiku limodzi lomwero limene kunali voti. Anthu ndithu ali ndi chidwi kuti aone kodi zotsatira za chisankho zimenezi ziyenda bwanji. It's necessary. Mwina awakhala ngati kuti ndi munthu woti titha kuyankhula naye. Mwaswera sitinganene kuti mwadzuka. Ayi, taswera. Mwaswera kuno. Taswera kuno. Chisankho chayenda bwanji? Chisankho chayenda bwino generally. Yeah, it took longer than expected, but I think generally chayenda bwino kwambiri. Sinayambe ndikufotokoza kuti ndi ndani, koma ndikhulupirira kuti anthu adziwa kuti uyu ndo mwana amene wangojoyina kumene ku MC. Kumene inevera kantukule ndunayo nazo ko palendo. Mwina mene ntchito yoponya voti imene yayendera usiku onsewo mungayankhulepo chani? Chopalisa chidwi kwambiri choyambirira mwina nchonena kuti mtsogoleri wa dziko amene ali mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress anali nafe kuchoka pachiyambi kusafika panopa. Tinayambira kumochedwa kwambiri pochedwa pang'ono kuvota muna cham'ma 8 somewhere there, koma mtsogoleri analipo kuonesa chidwi wavota ndithu yeyo koyambirira, koma kenakonso kuonerera chine chilichonse chimene chimachitika mpaka kufika mmawa kuno pakali panopa adakali nafebe kunguti angotuluka pang'ono kuti anthu awawerengere chimenecho choyambirira chinecho chopasa chidwi. Komanso chachiwiri nchonena kuti madelegates aliyense anali muno kupereka chithunzithunzi chonena kuti anthu akuchikonda chipani, komanso ali ozipereka ku chipani, komanso ntchito imene anabwera kuzagwira kunoko. Mwina kuomba nkota monga fotokozi chani kuti chisankho chimenechi chayenda motani? Has it been free and fair? Kwambiri chisankho chakhala free and fair, actually very free and very fair. Pana izo zovuta izi ndizo komano atsogolera amatha kukonza kuti zikonzeke bwinobwino pa zonse. Ndiye kwa ineyo ndikuona ngati chisankho chinali free and fair, tidikira kuti timve zotsatira. Briefly in English, what is your impression after the voting process has ended now? Vote counting is underway. What is your impression of the voting process? I think two things are coming to mind for me. The first thing is the leader of the party, His Excellency the President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, who is also the President of the Malawi Congress Party. He was there from the beginning and he's still here now. So over 24 hours he's here. That shows leadership and good
commitment to the party, but also the fact that we had delegates that were here committed to this process, staying here from morning yesterday, from 8 o'clock to now. There's over 24 hours being here, so they are committed to the cause as well. And I think for me the third thing is the fairness and of the electoral process and everything that has happened here. I would want to declare that for me, according to my observation, because I've been here the past 24 hours, the election was free and fair. What is there any significance, the presence of the president during this conference? Is it of any significance that the president was here throughout the night? Absolutely. He is leading from the front, and I think that's what you need from your leader. He doesn't just delegate and say, go and do this thing. He's there and say, I want to see the process. I want to be here. Because in the first place, he's a member of the Malawi Congress Party, but also he's a leader of the Malawi Congress Party. So he needed to be here. So there is great significance of his presence here. Muoneka ngati mukufuna muzipita. Sindikupita. Ndikugwira benchito, mukuona mafailo ndanyamula ndiye ndithamangise mafailo mapepala ku office zachipani zile. Kutekiranso kuti nditsiku la ntchito. Ndiye ndifuna ndingwasiyira anthu kuti akathamangise ntchito ena panjapo. Akudikirira panjapo akanisa kulowa. Zikomo kwambiri chifukwa munalola kucheza nafe. Amenewo ndi Vera Kantukule, nduna yoona zokopa alendo kuboma. Komanso iwowo ndi membala wa chipani cha Malawi Congress MCP. Iwowa angolowa chipani chimenechi mwina masabata, tikungowerenga sabata zingapo zapitaso kuti iwowa tsopano ndi membala wa chipani cha Malawi. Akuti mukuona kwawo ntchito yoponya voti yayenda bwino, zonse zayenda bwino, moti ali ndi chiyembekezo, ali ndi chikhulupiriro kuti zotsatira za chisankho chimenechi zikhala zokomera onse, pa Chingereza amati free and fair. Ndiye afotokozanso kuti kupezeka kwa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera pa nthawi imene anthu amaponya voti mpaka nakuti kufika nthawi yoti ayambe kuwonkhetsera zotsatira za chisankho yaye zikuonetsanso kuti zinthu zonse zinali bwino. Tapezanso wina mwaswera chifukwa simunagone. Sitinagone. Ife ndi maso anthu, mukudziwa ife atolankhani ndi maso komanso makutu anthu kunjaku amayembekezera kuti amve zoona kuchokera kwa ife. Iwe ndi mtolankhani wakhala pano kuyambira dzulo, tinakumana dzulo convention ikuyamba kumene kufikira pano. Mwina choyamba anthu akungodabwa Luke Chimwazi. Yes, Luke Chimwazi. Mtolankhani, ntchito yoponya voti yayenda bwanji mukuona kwako? Mwachidule kwambiri ntchito iyi yayenda bwino. Kuno kumbali tidzinena chilungamo, ntchito iyi yayenda bwino chifukwa chonena kuti zikuonetseratu kuti anthu anakonzeka, anayika ndondomeko zonse zoyenetsa kuti ntchito iyende bwino. Chizindikiro choyamba choti ntchito yayenda bwino nchoti yatenga nthawi, panalibe madulira, panalibe changu, yachitika mwina tingati tsiku lonse, usiku wonse kufika lerolo. President ndi mmodzi mwa akuluakulu a muneki, mmodzi mwa akuluakulu ovota ma delegates. Iyeyo analinso delegate, anali pano usiku wonse wathunthu. So mwachidule ntchito yayenda bwino chifukwa chonena kuti mpaka na pano palibe malipoti onena kuti ena achita mwakuti kaya mavoti apezeka, mabaloti apezeka pena pake, kapena zakhala mwakuti kapena aka anabweretsa ofuna odzavota olonjezera kapena chane, zonsezo panalibe. Zimene ndi umboni onetseratu kuti chisankhochi tithaonera kuti gawo loponya voti ndithu layenda bwino. Mwina pano ntchito yowonkhetsera zotsatira za chisankho yayamba, ukuona zotani makamaka kwa anthu otsatira chipani cha MCP amene afika kuno, madelegate amenewa komanso mwina amene amapikisana pa mipando yosiyanasiyana, wakonetsa kuona zotani? Chikundipatsa chidwi kwambiri nchonena kuti anthu adakali ndi mphamvu ngakhale sanagone. Choyamba chimene chikundipatsa chidwi kwambiri, koma mukuona kwanga zikuonetsa kuti pamene process yoponya voti yatha, ndi anayamba process ija yosanja mapepala, nanga anthu amaponya voti ija amaponya pepala lija lopinda, ndi anayamba kuwasanja mapepala aja. Kenako kumaliza apa tsopano ayamba kuwerenga pepala lililonse palokha.
ndondomeko imene ayigwiritsa ntchito ionena kuti pa malo ena aliwonse pamene akuwerenga mavoti a mpando pakhale ndithu aliyense oyimirira anthu amene apikisana pa mpando umenewo. Mwachitsanzo pa udindo wa first vice president pali anthu ndiyesa 9 ndiye kuti nthumwi 9 zoyimirira anthu amene aja zikhalepo zidzonerera wachitetezo ali pamenepo. Chimene chija ndondomeko imene ija iyapatsa anthu amene mukuwaona kumbuyo komanso ena onse amene amatsatira MCP chisangalalo kwambiri zikuonetsera kuti zotsatira zake anthu ambiri akondwera nazo, mwina pafupifupi onse akondwera nazo chifukwa chonena kuti zikuchitika poyera. Look, briefly in English, you've been here since yesterday, yes, when the convention was being officially opened by the MCP president, yes, Lazarus Chakwera, who is also the state president. Yes. Maybe how has it been from yesterday to this time? Generally, it has been an exciting one and a very interesting one at the same time. But most importantly, looks it will be a successful one. I'm saying this because from yesterday up to this hour, it appears the committee that is leading this exercise has been well organized. Everything in place. Every part of the convention is taking place at a time that these people planned. It has taken a very long time, from yesterday afternoon up to this morning. The delegates haven't slept. Even the president himself, we have seen him spending the whole night not sleeping. That is a clear indication that every process that was meant to be done has been done in a manner that they planned. So, thank you very much for talking to us. Welcome. Ndimene tikuchitira kuno ku Bingu wa Mtalika International Convention Center BICC kuyesetsa kuti tiponde paliponse pamene tingakwanitse kutero kufotokozera ndithu anthu za chisankho chimenechi chimene chachitika kuno ku BICC. Mwina paliso mukoneka tu mwachimwemwe kwambiri kwa basi ndilokondwera kumaso sangalala kwa basi. Tikudziweni dzina? Ine nditi Anjani Mulangeni kuchokera kuno ku Lilongwe, MP opanda constituency. MP opanda constituency. Yes. Mwina ipezeka 2025. Ipezeka ndipo mmene ndikuonera Chakwera kulimbikitsa kwambiri achinyamata amene ndikuthekera khoza kuyimira kandu MP mukaonanso pa minister ambiri ndi achinyamata ambiri sonda azimayi songa ndi ndikutheka ndikhoza kuyima mwayingati ulipo ndiyima ndithu. Inu ndi mmodzi mwa aja amati ma delegate? Yes. Moti mwaponya nawo voti? Ndaponya ngakhale sindikuelera kutchula munthu amene ndamponyera. Yes, zimene sitifunsa yayi. Koma mwina mutango tifotokozera munali kuno ndithu ndiye kuti kuyambira dzulo. Ndipo nthawi imene a president abatsekulira msonkhano zakhala motani zinthu kuchokera dzulo kufika pano? Ineyo zinthu kwa ine ndazoona kuti zayenda bwino kwambiri. Mukaona kumbuyo kupanalibe aliyense amanachoka Chakwera nawenso amateteza voti yake ngati inenso pano sindinachoke ndinali pano kuteteza voti yanga. Komanso tikaona anthu ambiri aliyense amanali panopa sikuti anthu malo ogona sana apezere ndipo anapeka okhe kuti amene wavota khuzonyamuka kupita kagona koma mukudziwa kale voti ndiyo vuta sana nkoti feri tigona pano ndithu chakudya chaperekedwa chilichonse chaperekedwa. Ndikunena pano suti a president ali ku state house nawonso ali umo akupumula kaya ali pano kudikira kuti mpaka alengeze ndithu. Mwina mwaona motani mmene ntchito yoponya voti yayendera komanso mwina chiyembekezo chanu ndi chotani? Ineyo chiyembekezo changa ndi chabwino kwambiri. Ndithokoze tikupazasila Chakwera amene anayankhula kunena kuti tikamaponya voti tisaponyere ndalama koma tiponye munthu oti adzatithandize. Ndizoona achinyamata ambiri mmaziwenu MCP ndi chipani chachikulu m'Malawi munomu ndipo ndi chimene izi zipani zonsezi zimachokera m'Malawi Congress Party. So achinyamata ambiri amene tine ndi chiyembekezo kuti zinthu zisina. Nthawi zambiri timangoyankhula kuti president akulephera zinthu pamakhalanso ngati madindo ngati awawo amene amatha kutchinga kusokoneza zinthu zambiri president samatha kudziwa. Even muone speech manayankhula Chakwera kwena kuti inetu ndikudziwa chilichonse pali anthu ena amapita mauza anthu president wanduzo ndime udindo wakuti pamene president samadziwa chilichonse. So ife ngati achinyamata Malawi Congress Party tapanga izi kuti tifuna tisinthe adindo osati fota ndi ndalama tinandiladi ngati madelegate kwa aliyense koma sikuti ife tagula munthu iyayi ife tikasankha munthu wakumtima kwathu. Ngati ma delegate mwakhutira ndimene ntchito yoponya voti yayendera? Not yet. Tikutira kwambiri akawerenga mavotiwo chitikakhutisidwa ndi munthu ifa madelegate mauzana sindinganame iwetu chibwanayo ukaponyere kwakuti timadziwana. Koma aliyense amanga boza tiyankhula timakumana timamulandira ngati ana achipani koma timakira nokuuzana iwetu chibwanayo. So akalengeza
ndiye mundipezeso ndaboti atiuzeni ndikuza ndapapa ine amhappy komano sitikuona mtundu sitikuona mbali aliyense amene awinoyo ife tigwirane ntchito as long as ife tafuna kusintha zinthu koma aliyense awine tigwirane ntchito chabwino dzina lijaso Tiyanjane Mulangeni MP wopanda constituency amenewo ndi Tiyanjane Mulangeni ndi mmodzi mwa anthu amene anali kuno ngati delegate ku chisankho chosankha adindo mu chipani chimene cha Malawi Congress akuti sangafotokoze pano kuti akhutira kapena ayi ndi mmene chisankho chayendera chifukwa chakuti akufuna adikire kaye aone kuti kodi watenga mpando wakuti ndi ndani amene atsogolere chipani chimene chikuyambira pano ndi ndani ndi ikadutsa nthawi imeneyo akadziwa zotsatirazo ndi pameneno angabwere ndi kuzayima kunena kuti iyayi ineyo mwina ndakhutira ngati delegate kuti chisankhochi chayenda bwino kapena ayi ndiye mwina tikupitirizabe kucheza ndi anthu osiyanasiyana tapezanso munthu umodzi nkhope ndithu a familiar face. Good morning. Good morning, how are you? amenewo ndi Peter Tembo, Luke Tembo makamaka, not Peter koma Luke Tembo. Timafuna timwina mutango tifotokozera msonkhano umenewu wa chipani cha MCP mukupezeka nawo kuno mungafotokozepo chani mmene chisankho chimene chayenda? I think pakale pano tionena kuti chisankho chikuyenda bwino. Tikungodikira papa kuti timve zotsatira nde akadaulo oona za zisankho akutithandizira ndithu kuwerengera mavotewo aliyense akudikira ndi chidwi kuti amve kuti kodi zotsatira zikhala bwanji. Mwafika kuno ngati mmodzi mwa madiplomat kuzakhala nawo pa msonkhano umenewu mwina your quick observation of how the voting process has been throughout the night. Yeah, I would say so far so good. And now we're just waiting for the results. I think the Malawi Electoral Commission is helping to tabulate the results, and everyone is waiting with an abated breath to learn who's going to lead the Malawi Congress Party moving forward. How has been the voting process in your view? I think I would rate it highly. Of course, there will be some challenges and bottlenecks in any contest anyway. But I would think that we've seen a good job so far. Thank you. Thank you so much for your time. Amenewo ndi Luke Tembo ndi mmodzi mwa Amalawi amene akugwira ntchito ku ofesi za kazembe wa dziko lino ku mayiko akunja. Tikupitirabe kuti tiponde paliponse ndikuona ndithu nkhope zosiyanasiyana za anthu amene ndi mamembala a chipani cha MCP ena amene amapikisana nawo pa mipando imeneyi ndiye tikuyesetsa kuti mwina nawonso titayankhula nawo titamva kuti akuona zotani akumva bwanji pamene ntchito yowerengetsera zisankho ili mkati. Ndaonanso ndithu nkhope ina imene mwina pali chidwi kuti titayankhula nayo. Mwadzuka bwanji? Ndiri bwino muli bwanji? Tinene kuti mwadzuka kapena mwaswera? Ayi, tachezera. Mwachezera? Yes. Mwachezera bwanji? Tachezera kuvota kudikirira kuti chisankho chibalize anthu avote zonse mpaka na pamapeto. Tinali kutsogolo kuona kumene ntchito yowerengetsera zisankho ikuchitika. Tinaona dzina lanu pena pano. Yes, ndayima nawo pa mpando wa first deputy president. First deputy president wa chipani cha MCP. Zikayenda ndiye kuti tikamatha tsiku lero mmene mulungu angafunire mmene zingachitikiremo chilichonse tilandira.
amenewa ndi Dr. Esther Mcheka Chilenje akupikisana nawo pa mpando wa first deputy president wa chipani cha MCP. Akuti zikayenda bwino ndiye kuti zikhala choncho. Mwina tingomva kwa inu kuti mwachiona bwanji chisankho chimene? Inetu ndinganene kuti chisankho ichi chayenda bwino kwambiri. Dongosolo lofunikira china chilichonse chatsatidwa. Andi ndinganene kuti chipani chatsata ndondomeko yabwino kwambiri yoyendetsera chisankho chimene chichi. To the extent kunena kuti panopa nditha kukamba kunena kuti zipani zonse zidatsata ndondomeko imeneyi ndiye kuti zili bwino. Ini mbiri yonena kuti Malawi Congress Party ndi chipani chafuko, chipani chachikulu, chipani chimene chimatsata ngodya ndi ndondomeko kuyendetsera zinthu. Yes. Mwina mwachiona kuti chisankho chimenechi chayenda ndithu mwadongosolo mmene zimayenera kukhalira? Kwambiri musanamira ya democracy ndinganene kuti chipani cha Malawi Congress Party chikutsata ndithu dongosolo ya democracy. Sitinganene kuti pali chinyengo. Ndondomeko ina iliyonse yatsatidwa, anthu avota mwadongosolo, amatsata voting college, kunena kuti delegate wina aliyense amene ali mukaundula yovota amachita kuyitanidwa dzina nkukavota. So whatever results will come, that will be pure results. Yeah, because ine nalimo muno ka ndaonerera china chilichonse. Sindikuona pena pake kuti pachitika za chinyengo kapena pachitika motani. Malizasi akatuluka monga ndanenera ngati candidate ine ndilokonzeka kulandira malizasi ena aliyonse. Timamva kuti pakhala mwayi mwina kuti ngati waterera pa mpando woyamba ukhoza kukhalanso ndi mwayi kupikisana pa mpando wina umene ungasankhe. Well, that one we'll see what will happen. Zikomo kwambiri. Amene ndi Esther Mcheka Chilenje akupikisana ndithu pa mpando wa first deputy president ku chipani chimenechi cha MCP pa chisankho chimene chachitika, chimene zotsatira zake zonkhetsera zili mkati. Ndiye kumbuyoku ndi kumene kwakhala ndithu ma delegate ndi anthu ena osiyanasiyana amene afika kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center BICC otsatira chipani cha MCP kuti aponye voti kuti aone kodi atsogoleri awo atsopano akhala ndani. Ndiye ife tikuyesetsa ndithu kuti tisasiye wina mbuyo, timve ndithu zimene anthu akuona, zimene anthu akuganiza pamene ntchito yowonkhetsera zisankho zimenezi ili mkati. Director of elections when presenting ballot papers and 5. Director of elections. Director of elections. Director of Women Affairs presenting ballot papers and 33. Muchipinda muno ndithu zikuoneka kuti anthu mmene amafotokozeraso ena amene macheza nawo kuti anthu sanatope yayi, anthu akanali ndithu ndi mphamvu. Kuno ku BICC ndili ndekha, ndili ndi nzanga Chance Mlozapanda. Chance mwaswera? Inetu ndaswera. Chifukwa sitinagone. Hayi, ndithu kukhala kupuma basi. Ndimafuna kuti tingokambako mwina ndimazungulira kucheza ndi anthu osiyanasiyana amene akufotokoza maganizo awo, kuona kuti kodi chisankho chachiona motani. Ambiri akukamba kuti zinthu zayenda bwino. Zioneka ndithu kuti zinthu zayenda bwino kwambiri chifukwa iwe ndine John Paul takhala tikutsatira kuyambira dzulo lija kufikira ndithu usiku wonse mpaka na nthawi ino. Nthawi komanso dongosolo limene ndithu latengedwa kuti
zinthu zimene ziyende bwino ndimene ndithu ikuonesa ndithu kuti ayi zinthu zikuyenda bwino kwambiri mwadongosolo kuti zonse ziyende step by step chifukwa nthawi zina nkhani imene yachisankho ikungokhala ngati ndithu kuti mukungoyifulumizisa kuti tiyeni tichite mwakuti siziyendanso bwino yayi koma pakamakhala ndithu dongosolo lotere kuti tiyeni tiyende apa tikafika apa tifike apa ndikukhulupirira ndithu kuti ndi njira yabwino kwambiri kuti pasakhale mafunso osiyanasiyana ife anthu akayamba kufunsa mafunso kuti kodi zakuti zayenda bwanji pamene ndithu pamabwera mavuto osiyanasiyana ndi ndikukhulupirira ndithu kuti mmene ayendetseramo kuti atati tiyambire apa tifike apa mpaka na tifike uku ndi njira yabwino yoyendetsera chisankho ngati chimenechi. Mwina ntchito yowerengetsera ili mkati anthu akupitirira ndithu kudikira ndi chidwi kuti amve atsogoleri awo akhala ndani akuluakulu ameki akuwerengetsera zotsatira ma monitors amakandidate osiyanasiyana nawonso alipombo kuyikira umboni ukuona zotani kwa makamaka kwa anthu amene akudikira zotsatira zimenezi. Imene ndi nkhani imene makhala yayikulu kwambiri amene akuonera pano amene akumvera pa wireless ngakhale ndine ndemwe aliyense ali ndi chidwi kuti adziwe kuti kodi chisankho chayenda bwanji ndipo ambiri ndithu akuti akumafunsa kuti tidziwa liti koma ndikukhulupirira ndithu kuti nzofunika ndithu kuti zonse ziyende bwino ndondomeko zonse ziyende bwino ngati pali pena pake pofunika kukonza zichitike zimenezo kuti zikamatuluka zotsatira zimenezi zikhale ndithu kuti aliyense ndiokhutira ngati pali mafunso ngati pali zina zakonzedwa kuti zonse ndithu ziyende bwino ndikuona ngati ndithu kuti imeneyi ndi njira yabwino ngakhale kudikira kumakhala kuvuta nanga sindi dzulo limene lija pamene madelegate ayamba kuvota kuzafika mpaka na lero koma chachikulu nchakuti zinthu ziyende bwino. Chabwino chance mwina ndikusiyire bwaloli pang'ono kuti nanenso ndikhale ngati ndapondaponda ndione kuti kodi tizungulire mkati muno tione kuti kodi zikhale motani pamene tikupitirira kuwaonetsa anthu zimene zikuchitika kupingwa mtani. Zikoma kwambiri timafuna ndithu kuti mwina tipitirire ndithu kucheza ndi anthu awiri atatu amene ali mu chipinda chino amene wafotokozera mzanga John Paul kuti zonse zikupitirirabe kuvota kumene kukupitirira ndipo ma delegates ali mchipinda muno kudikirira ndithu ena sanagone ena kumaoneka ndithu kuti ayayi ndatulo likadalipobe ndi wolemekezeka Mike Bango amene akuoneka ndithu kuti achezeratu ameneyo. Mwaswera bwanji? Kudzuka ndi kuswera zonse titaongophatikiza koma I think nthawi yabwino ndipake pajamati democracy ndi siyophweka iyayi so tulo kapena opanda tulo ndi nkhani yokuti tikwanitse democracy. Yeah. Ntchito imene ikuoneka kuti inali ntchito yayikulu kwambiri tatifotokozereni zokonzekera kufika pano zayenda bwanji? Inali ntchito yayikulu kwambiri kumbali ya ma candidates even ma delegates chifukwa kuyambira nthawi imene zidadziwika kuti convention ikhala tsiku la dzulo kufikira masiku amene tikudutsawa zambiri zakhala zikuchitika ngati even ma candidates sanayende chifukwa ena ayenda kuchokera Chitipa mpaka na Kunsanje mwina kupatula Likoma koma ina anakafika mpaka na Kulikoma uku mpaka na Kunchinji just to cover ma delegates onse so ndikukhulupirira kuti ntchito inali yo kwa wina aliyense even ma delegates chifukwa chonena kuti even imene anali ma district mwaomo inali nkhani yonena kuti amene kuti azikakumana malo amodzi akumane ndi amene akufuna maudindo ma aspirants so kwa wina aliyense yakhala ntchito commuting anthu kuchoka kumudzi kwawo mwina kubwera pa boma mumva ngati lero mwina mwachitsanzwe lero mumva tukabwera wakuti ali ndi meeting tukoloko mukuweruka kufika kumudzi kwanu ikamafika 7 koloko mumvaso phone ina kuti mawa mubwereso kuti wakuti even oyendawo ndi so yakhala ntchito yayikulu kwambiri koma finally tili pano I think tikukwaniritsa zimene zikuyenera kuti zichitike. Nkhani yayikulu pa chisankho ngati chimenechi imakhala ndithu credibility komanso fairness ya chisankho mukuonetsa bwanji kuti pakutha pa zonse apa anthu asadandaule yayi asachoke ena atakwiya zonse ndithu zikhale bwinobwino pakutha pa zonse. I think chimene chachitika pano chotena kuti mutati muone process yake imene akuyendetsa Malawi Electoral Commission ndi process yabwino komano dzulo tinakamba ineyo ndi amene atafunsa oyendetsa msonkhano unowo kuti agenda tipange adopt. Nimafuna ndi kufunsa yes kuti munayima adi nthawi nayo. Yes
adoption ya agenda inayamba ndi honorable Madaliso Kazombo kunena kuti yikhale mene ilimo komano ine nadzuka kunena kuti no a president tipemphe kunena kuti ineyo ngati MP wa ku Kasungu North agenda imene ndipanga adopt with the changes. It was seconded by MP for the Joshua Malango imene tinaona kuti yagwira because ife tinadziwa kuti process ya chisankho imakhala yaitali kwambiri. That's why tinanena kuti part 1 ya chisankho anthu avote tili fresh. Chifukwa apa panza chidziwikire like mwaona mene zikuchitikira apo akunena kuti mwina ma ballot papers ena opposition yakuti akapezeka mu box ina mwina 60 chakuti chifukwa anthu mwina amapanga mwapuma ndi zinthu zinali pafupi ndezi mateka kuti mwina ukakalemba ukuku pochoka uku kuti angasindadzera apa ukaponya kutsogolo then mwina ukatengaso chakutsogolo chakupita ku ndi chifukwa mwina pali zinthu zote so ndikukhulupirira kuti zimene zonse mwina zimachitika chonena kuti ndimaona songa kuti space kuja inali yochepa which is tigwirizane nazo kuti space yo ndiyo chepadi. Of course process ina ndi yabwino ndiye pano pamene tikuonera amene anthu akuwerengeranso munaona ma candidates amafunitsitsa kuti aliyense akhale ndi mamonita mwina angapo pamalo amodzi koma nalo chifukwa cha space so zachitika zimenezo koma the good thing ndichonena kuti zonse zikuyenda mwabwinobwino inde kunali zodandaula zina ndi zina voters roll mwina moteromo those are things zimene zimachitika komabe mwina akanakhala kuti akonzekera bwinobwino zina zitikanaona kuti zachitika moteromo koma finally zimene tukamba tikuvota funso limene lili kunjaku anthu mafunsa kuti nde marizatsi watadziwa nthawi yanji ndikuona ndithu kuti ndinokangalika kwambiri ndi nkhani imeneyi ndikukhulupirira kuti muti yankha funso limeneyi. Of course nkhaniyo ndi ayene ake organizing amene akuyendetsa koma tikaona I think ndikuona ngati kuwerenga kuja anthu akupita mwina chakumapeto so obviously tikayang'ana mwina papa nthawi ndi pafupifupi 11:30 ine ndiona ngati by 1 koloko tikhati tadziwa first part ya masankho amene wakutoti zayenda motani. Sino ine sinayimire nawo koma ndinali ndi candidate amene ndi mathamanga naye. Yes. Anyamata othamanga kwambiri. Chobwe ndathokoza kwambiri olemekezeka bango kuti tacheza limodzi. Koma ndithokoze mwapadera His Excellency the State President kuti tili nawo takhala nawo ndipo tikukhala nawo ku msonkhano ngati umenewo ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri kuti mtsogoleri akhale nawo mpaka tifike size imeneyi kuti ndaonanso ena ikakatuni ma social media mmenemu kunena kuti anthu ena mbalimu agona so kumasiya president kuti ali okhaokha kuti akucheza ndi ndani so ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri kuti limbikitsa kuti mtsogoleri azionetsa chitsanzo. Tinaonanso dzulo Malawi Electoral Commission akunena kuti a president poti apatse mwapaderadera kuti iwowo angoenda straight akavote osapanga zina ndi zinazo. A president anazanena kuti I need to lead by example. Rule of law ngati masankho munthu akwena kuyenda uku inenso ndipita kuti ndiyenda njira yomweyo dzina langa ndilione lilipo muchonge kuti ndakaponya voti tinaona ndithu chala kufika bwinobwino kuyendanso process yonse kuvotanso mpakana kudzafika kumapeto ndiye timaona ngati mwina apita kuti adikire zotsatira koma tinaona anatsala ndithu mpakana nthawi enafe kuchoka kusuntha kukagona mgalimoto kubweranso mkati muno kwapezanso ali momuno pano pati kukamba panonso adakaliso konkuno sikuti apitanso kutali nazungula kusera ali chapaseripo so tikukhulupirira kuti kupereka chitsanzo chabwino kwambiri tikukhulupirira kuti ma convention ena anyamata ngati inu mutengerapo ndithu aphunziro andi kutsogolo kuja dzulo mene timakamba zokhudza chisankho chimenechi akezi msuku a chairman amanena kuti mtsogoleri ngati uyu akutipatsa phunziro lina panali nkhani inake omwe inachitika a president anazayimirira kuyitetsa bwinobwino nkhani imeneyi kupereka solution aliyense anakuombera manja kuti akoma mtsogoleri ameneyi ndiye timati tipemphe kuti ma convention amene akubwera kutsogolo kuno azipani zina iyi ikhale ya district yawo safika apo koma at least angofika pang'ono chifukwa ma convention azipani zina anapanga kale kwangotsala ceremony ikangokhala ceremony
Natokoza kwambiri olemekezeka bango zikomo kwambiri tikadalibe ndithu mkatikati muno mu auditorium mmene ma delegates akuponya voti nkumaona ndithu kuti zinthu zikuyenda bwanji ndi mwayi kuti pano tili ndi amayi Patricia Kayinga Nangozo tiwandireni pano pa Zodiac. Zikomo kwambiri mmene mwanenera dzina langa ndine Patricia Kayinga Nangozo tili kuno ku BICC ku convention ya Malawi Congress Party. Nakumvani ndithu dzulo munadzuka ndikulankhulapo pa mawu amene analankhula president wa dziko lino. Ndinadzukadi ndinayankhula chifukwa mawu amene anayankhula president dzulo chakummawa tisanayambe madongosolo ena anali mawu olimbikitsa komanso opatsa chiyembekezo makamaka kwa anthu amene amalifunira dziko la Malawi zabwino komanso kwa anthu amene akuchikonda chipani cha Malawi Congress Party. Tinayankhula kuyikapo ndemanga kuti mawu amene anayankhula president onena kuti posankha adindo tisasankhe chifukwa kuti munthu ali ndi ndalama koma tisankhe chifukwa kuti munthu ali ndi kuthekera kugwira ntchito imene akufuna kuti timulembere. Komanso anatsimikizira zoti nkofunika kwambiri kumatsegula khomo kuti anthu amene akuchifuna chipani cha Malawi Congress Party alowe mosavuta kuti akhoza nawonso kupikisana nawo chifukwa chipani chimakoma ndi anthu. Komanso anatsimikizira kunena kuti anthu ena amene ataluza amene akupikisana nawo pa msonkhano umenewu sikuti aluzayi koma aphunzirapo kanthu kena ndi ofunikanso mchipanimo kuti agwirane manja ndi anthu amene awina kuti chipani cha Malawi Congress Party chikhale champhamvu komanso chipite patsogolo. Nkhani ya amayi kutenga nawo gawo pa chisankho imakhala ndithu nkhani yaikulu basi mwachiona bwanji chisankho chimenechi komanso kutenga nawo gawo kwa amayi? Nkhani imeneyi ndi yapakanthawi ndipo ni nkhani yovuta kwambiri chifukwa chionena kuti mpikisano wake umakhala ndithu osayerekeza kuti uyu ndi mzimayi kapena uyu ndi mzibambo. Aliyense amene amatenga gawo kuti apikisane nawo pa udindo umenewo kandi mzibambo kandi mzimayi amayenera ndithu ayimecheke adzikhulupirire adzidalire. Nde umakhala povuta makamaka kwa azimayi amene ali ndi ochepekedwa ku nkhani ya zachuma komanso ya ukadaulo. Koma azimayi okhaokha olimba mtima amene akudzithemba kuti ali ndi ukadaulo komanso mwina ali ndi kena kake kuti akhoza kuyambirapo azimayi amenewo amakhoza kulimba mtima kutero. Komabe ndaonabe kuti chiwerengero chikuoneka mwina chocheperako makamaka maudindo akuluakulu. Taona mwina udindo wa first vice president komanso kaya second vice president komanso secretary general. Ndikuona ngati ndi maudindo amene ali sofunikira kuti azimayi azitengapo gawo koma mwina nkutheka panali ma-challenges ena amene azimayi anakumana nawo amene anaopera kutali kuti sangatero. Tikupita ku chisankho cha 2025 ndipo nkhani zimene zamanena ndithu kuti zimayenera kuyambira ku chipani. Mukuona kuti chofunika kuchita nchani kuti amayi akhale ndithu kuti tukamba za chisankho cha ma MP tukamba chisankho cha makhansala amayi atenge nawo gawo pa chisankho chimenechi? Chisankho chimenechi chimayambiradi ku chipani koma ine ndifuna ndikutsimikizireni mtsogoleri wathu Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ndi president ndi mmodzi mwa president amene amalimbikitsa azimayi kuti atenge gawo komanso ndi president amene amapereka support yaikulu amachotsa mantha kwa azimayi. Mmene munaonera speech imene ayankhula dzulo anafuna kuonetsetsa kuti palinso ena mwina sanatchule koma ndikukhulupirira kuti mkati mwawo maganizo za azimayi amene ali ndi kuthekera oti akhoza ndithu kutenga maudindo akuluakulu. Ndi anaona kuti ndalama kapena chuma chisakhale chotchinga kuti azimayi amene wasatengepo gawo. Ndatokoza kwambiri ndithu Patricia Kayinga Nangozo. Zikomo kwambiri. Ameneyo ndi mayi Patricia Kayinga Nangozo amene ndi mmodzi mwa membala a chipani cha MCP kuchokera ku Zomba. Timacheza nawo kumva makamaka nkhani yokhuza ndithu amayi mchipani kuti kodi zikuyenda bwanji. Nkhani yayikulu kwambiri kuno ndi nkhani ya chitetezo. Kuyambira dzulo pamene msonkhano umenewu unatsegulidwa kufika lero kuoneka ndithu kuti ayi chitetezo ndi champhamvu basi. Ndimafuna ndicheze ndi mmodzi mwa anthu amene akuonetsetsa ndithu kuti nkhani imene ya chitetezo ikuyenda bwino kuti atifotokozere kuti nkhani imene ya chitetezo ikuyenda bwanji. Tikwandireni pano pa Zodiac. Zikomo kwambiri. Kuoneka ndithu kuti kuno chitetezo kuyambira dzulo kuzafika lero nchamphamvu basi koma poyambira tifotokozere dzina lake. Ine dzina langa ndi Chikumbuso Kakande. Chitetezo chikuyenda bwino chayenda bwino ndipo chikuyenda bwino mmene mukuonera pala zathu apolisi aame achipani makamaka chifukwa msonkhano unali wa chipani mmene mukundiona ndavalera. Ndikuona ndithu kuti mavala yonse wa chipani
nde poti siuli ndinali lathu ndetena kuvalanso mwachipani kuyambirira makhazi ndizokambirana zathu zimene zakuchipinda nde timakhaso makhala asilikali awo achipani ndithu muonesesa bwanji nanga sikuno kuli makandidate osiyanasiyana amakhalanso ndi asecurity awo mukuonesesa bwanji kuti pasakhale zibagera pakati pa security amakandidate osiyana tikati chipani ndife anthu amodzi mukati chitetezo cha chipani ndi achinyamata nde kumakhala kumvesesana timakhala pali ma demarcations olomalire mutati muone muno mukati muli chitetezo china kwinaso kunja kuli enaso chonje kuti kusakhale zipolowe koma ifati timasatiranso zimene mtsogoleri wathu Dr. Lazarus McCarthy Chakwera amatiuza kuti tisakhale amalimbikisa umodzi komanso mtendere nde ife ndi chipani cha mtendere mutati muone kunjaku mwina simunamvepo simukumvaso kuti mene zimachitikira mwina akalero kuti achipani amenya fani zifunso kuti achitetezo muyenera kukhala muno kapena kunjaku achitetezo mtsogoleri wathu ali muno ndikakhaso ndi chitetezo chili pati fa pali zinthu zina zakuti azathu apolisi samazidziwa anthu ena samazidziwa akhoza kuwakankhale atsogoleri athu tena kuti yayawati kwaonekera mwabwino osatiso kapena kuti tikati chitetezo sikuti ndi ndewuyi nkhani ndikunteteza njimwezo zikhala ndi mkazi mbanja ka umambakira mkazi wanga ubwera pano zimafanana ndithu ndi banja ndi banja ka chipani ndi banja yetu ndetu nkhanitu imene imakula kwambiri ndi nthawi imene zotsatira zalengezedwa mwina pano nkumacheza chonchi koma nthawi imene ija mitima ndithu imakhala ili mmwamba mukonza zotani kuti zinthu ziyende bwino monga mmene anenera mwinanso munamva mmene president anayankhulira kunena kuti munthu amene wawina komanso panali ena ake amene anabwera patera ena ake ndi ku university ananena kuti professor ku university ananena kuti owina munthu oluza sikuti waluzayi koma aphunzirapo china chake sikuti waluza munthu wina uja amene pamakhala wina opambana ndi mmodzi sikuti amapambana awiri ndiye wina amene wakhala ngati wachepekera mphamvu sikuti waluzayi koma aphunzirepo nde ife tunena kuti iwo mmene munasimuonanso chifukwa ayamba kuti aphunzira ife monga banja timaphunzitsana ndipo zimene zoti palibe chovuta chilichonse pali chitetezo chokwanira ndipo amene anamvesesa ndipo amvesesa amene akhale woti wapamba komanso amene wapambana sikuti amtenge nzake kuti walephera inde kusangalala masangala ifoti munthu wadani wawina komanso kuti amakhala kuti kutonzana kapena kunyozana chifukwa ife one family ena atsogoleri ena amapita ena amabwera nchimozimozi iwonso avomerezanso kale kutengana ndi banja zimene tinagwirizana ngati banja la MCP ndithu ndathokoza kwambiri ifa cha nthawi yanu kwambiri ziko amenewo ndithu ndi mmodzi mwa anthu amene akupereka chitetezo kuno mkatikati mwa auditorium imeneyi mulakuluakulu osiyanasiyana muchipinda muno kuchokera ku chipani komanso ma delegates osiyanasiyana alipo mpano nkhani yayikulu ndithu ndionetsesa kuti kodi chisankho chimenechi chikuyenda bwanji ndipo kodi zimene zingachitike ndi chani kuti zonse ndithu ziyende bwino chinthuso chochititsa chidwi kwambiri nchakuti atolankhani nawonso ali konkuno kutsatira muno bwino kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji achimwene tikulandireni pano pa Zodiac. Ndathokoza kwambiri. Poyamba dzina liji? Ine ndi Zafanaya Nongo ndithu ndimagwira ntchito ku PLFM komanso Great Dominion Television. Kuoneka kuti ndikale mwabwera pano. Tabwera nkale tinene tabwera dzulo tachezera kumuona kuti ziyenda motani tisachite tikakhatiri kunoko nthawi zinaso simwina kungobwera pakamera nyonchi komanso ena amakhala kutifunsa mafoni muziyenda bwanji kumeneko nanga sima social media muyenda zambiri wena ndokamba pano akunena kuti khanga titu alengeza akuti wakuti wapambana nde timwatha kuwaunikiraso kuti ayi akuwerengabe zinthuzi zikhati zawerengedwa bwinobwino mukhala mukumva kuti wapambana ndi wakuti pampando wakuti pampando uyu palo wakuti ndimene zikukhalira kuno.
tsiku yamba ino kubwera msonkhano ngati umenewo wa convention mwauona bwanji kuyambira dzulo umene watsegulidwa kufika lero? Nena kuti mwina zimene ndimayembekezera tisanabwere ngati ineyo si zimene zachitika chifukwa panalibe kukokana kwambiri, tinamva zambiri. Nimaona ngati mwina tikabwera kunoko kukhala ka tension kwambiri, kunaona kuti kumaona kuti mwina anthu atha kugwebana mukuona ngati ma physical assaults, koma zaonekabe kuti ndi chipanibe chachikulu, pali ma structures ambiri amene mwina kuthandizirabe kuti mwina pakhalibe ka order nde kwambiri. Nena kuti chayendabe bwino mbali inayi kupatira kuti nena kuti mwina paliso zina zimene tikatikumva kunena kuti mwina kutsogoloko mwina achipanga bwanji chipani chawochi kuti mwina zichiyende bwino. Ngati munthu amene ndithu malemba nkhani muli ndi ufulu ndithu kuti mukugwira ntchito yanu momasuka pamene mukuchita ndithu ntchito imeneyi? Ndikukamba pano ndakhala ndikuyendayenda mkatikatimu ndikumaloledwa kuyenda bwinobwino than mwina zimene timayembekezerabe. Palibe akuti fusafusa achinyamatawa mathawa kuti panga hando bwinobwino ndithu munthu wamkulu. Zifanaya ndathokoza kwambiri kuti tacheza limodzi kuno ku MCP convention makamaka muno muchipinda cha auditorium mmene ntchito yonse ikuchitika. Ndathokoza kwambiri. Nditu ntchito imeneyi ikadapitirirabe tikhala tikupatsirani zambiri kuchokera kuno ku BICC, koma timafuna ndithu kuti mwina titsatireko zina zimene zikuchitika kunjaku tibwererenso pano kuti tikufotokozereni mmene zonse zikuyendera bwino lino.